21 лагьай февраль вири дуьньядин хайи чӀалан югъ хьиз къейд ийизва. ЧӀалан алимри къвезмай виш йиса дуьньяда авай 7000-дал кьван чӀаларикай зур квахьда, амукьдач лугьузва. ЧӀал кьейтӀа, халкьни рекьида. ГьакӀ хьайила гьар са касдин буржи вичин чӀал хвена ам къвезмай сихилризни чирун я. Жи бубайри тарихда чӀехи са гел туна, шумуд кӀевера гьатайтӀани, шумуд дявейра ккӀайтӀани, гьабурувай чпин хайи чӀал, чпин лезгивал хуьз алакьна, къенегьайди агакьариз хьана. Къе, 21 лагьай виш йиса, чаз алатай чӀавара авачир, жуван чӀал хуьз куьмекдай цӀийи рекьер ахъа хьанва. Чна чи гъиле галай гьар са алатар кӀвалахдик кутуна, жуван чӀал тарихда квахь тахьун паталди алакьзавай гьар са кӀвалах авуна кӀан я. Лезги чӀал жи дидед чӀал я. Чна жи хайи чӀал хуьн тавуртӀа, садани жи патахъай ам хуьдач. ГьакӀ хьайила, ша чна аялриз хайи чӀал чирин, гьабурухъ галаз хайи чӀалал рахун. Уьмуьр рекьидайла куьтягь жезвайди я. Сагъмаз чна чи гъилер агъуз тавуна, жуван чӀални халкьни вилик тухвана кӀанда.